إلى موريتانيا، حيث أعربت جمعية موريتانية عن قلقها على صحة 3 سجناء سياسيين في نواكشوط مضربين عن الطعام منذ أكثر من أسبوعين ولم يتلقوا أي مساعدة طبية. وفي بيان لجمعية ربات البيوت الموريتانيات التي تهتم بالمشردين وعائلات المعتقلين، ذكرت بأن الجمعية لم تدلي بأي معلومات عن أسباب اعتقال السجناء الثلاثة الذين بدأوا إضرابهم في 3 تشرين أول أكتوبر الجاري، واكتفت بالقول في بيانها إن الإضراب عن الطعام دخل يومه 14 دون تدخل طبي ودون أخذ مطالبهم المشروعة في الاعتبار من قبل السلطات الموريتانية، ولفتت إلى خطورة الوضع الصحي للمضربين، وطالبت بمحاكمة عادلة لهم وعلاج طبي مناسب وتنظيم زيارات لذويهم. وأضافت أن المعتقلين يطالبون بحوار مع السلطات الموريتانية حول شروط العفو على غرار مفاوضات سبق أن أجرتها بين رجال دين موريتانيين وسجناء إسلاميين أفرج عنهم عام 2010. المضربون الثلاثة هم ضمن 30 معتقل في موريتانيا من السلفيين. وفي موريتانيا إدارة السجون رفضت التعليق على هذه المعلومات. إلى البحرين، حيث يصادف يوم 21 من تشرين أول أكتوبر عيد ميلاد المدافعة عن حقوق الإنسان زينب الخواجة، وهو ذات اليوم الذي قد تحكم فيه لعدة قضايا بالسجن لمدة 5 سنوات تقريبا إذا ما أقرت بذلك محكمة الاستئناف البحرينية، حسب ما جاء في بيان للشبكة العربية لمعلومات حقوق الإنسان. وقد استطاعت زينب البقاء خارج القضبان مقابل كفالة دفعتها، وذلك بعد الحكم عليها بالسجن على خلفية عدة اتهامات في ديسمبر كانون الأول الماضي. ومن ضمن تلك القضايا واحدة تتضمن الحكم عليها بالسجن لمدة 3 سنوات لسبب تمزيق صورة للملك، وهو ما يعتبر جريمة في البحرين، وحكم آخر بالسجن لمدة سنة بتهمة إهانة ضابط شرطة. من المقرر أن تخضع زينب الخواجة في 17 من نوفمبر تشرين الثاني لمحاكمة أخرى بعد إدانتها بعقوبة تمتد ل9 أشهر في السجن بدعوى دخولها منطقة محظورة أثناء محاولتها زيارة والدها عبد الهادي الخواجة خلال شهر أغسطس من عام 2014. إلى إيران، حيث قالت منظمة العفو الدولية إن تقارير عن إعدام السلطات الإيرانية شابا حدثا خلال أيام قليلة وردت إليها، ما يعكس الرعب الشديد الذي يثيره نظام العدالة في إيران، حيث نفذ حكم الإعدام شنقا في فاطمة سالبهاي، وهي امرأة تبلغ من العمر 23 عاما بزعم ارتكابها لجريمة عندما كانت في سن 17، وذلك بعد أسبوع فقط من شنق حدث آخر وهو صمد زهابي بزعم ارتكابه لجريمة وهو في سن 17 أيضا. فاطمة شنقت في سجن شيراز في إقليم فارس رغم الحظر الدولي المطلق والملزم لإيران المفروض على إعدام الأحداث. المنظمات الحقوقية تحدثت عن أوجه قصور مخلة اتسمت بها محاكمة فاطمة، وكان قد حكم عليها بالإعدام في أيار مايو من عام 2010 بتهمة قتل زوجها حامد صديقي الذي أجبرت على الزواج منه في سن 16. وبحسب رأي خبير من المنظمة الطبية الدولية قدمه أثناء المحاكمة، فقد كانت تعاني من اكتئاب شديد وتراودها أفكار انتحارية في الوقت الذي وقعت فيه وفاة زوجها، بيد أن المحكمة العليا لإيران أيدت الحكم في وقت لاحق من تلك السنة. وقد تبين أن جلسة إعادة النظر في الحكم الصادر بحق فاطمة بالعلاقة مع المادة 91 اعترتها أوجه قصور مخلة بصورة شديدة. وفي قضية أخرى قبل أيام أعدم المذنب الحدث صمد زهابي سرا في سجن ديزل أباد لإطلاقه النار على راعي أغنام زميل له أثناء مشادة حول ما ينبغي أن يقوم به لرعي أغنامه.
وكما في قضية فاطمة نفذ حكم الإعدام دون فترة إخطار لمدة يومين لمحامية. قال أهله وهم في حالة من الذعر إنهم لم يعلموا بمصيره إلا عقب زيارة والدته السجن في 5 أكتوبر من هذا الشهر. إلى الإمارات العربية المتحدة أعزائي المشاهدين، حيث أنتج ناشطون حقوقيون في كندا فيلما وثائقيا باللغة الإنجليزية يعرض أحوال السجون السرية والتعذيب في دولة الإمارات العربية المتحدة، عارضين لقضية المعتقلين الليبيين الذين يحمل بعضهم جنسية كندية. العنوان لذلك التقرير يحمل الاعتقال التعسفي، الاختطاف القسري، السجون السرية والتعذيب. Between August and September 2014, the UAE authorities detained 10 foreign businessmen of Libyan nationality. These 10 include 2 Canadians and 2 Americans. Many of the detainees have lived in the UAE for over 2 decades and have contributed to its business community and are highly respected. The men were taken by UAE state security agents dressed in civilian clothing without ever being presented with an arrest warrant. Some were arrested from their place of work, another ambushed while driving on the highway, and others in their homes in front of their wives and children and neighbours. Their homes and offices were searched without producing a search warrant. GMC four-wheel drive vehicles customized for kidnapping were used to transport the victims from various cities to a secret prison in Abu Dhabi. The families of the victims quickly notified consular authorities and searched for the whereabouts of their loved ones with no avail for months. Immediately after the detainments, the families reported the kidnappings to Amnesty International and Human Rights Watch. Amnesty International has issued 2 urgent actions, and Human Rights Watch has also issued a report. They have defined the arrests as enforced disappearance and the detainments as incommunicado. Drury Dyke, Middle East researcher for Amnesty International, notes, Salim and indeed many others are victims in a wide-ranging, comprehensive scenario in which the overall human rights situation in the UAE has plummeted. The interrogations seem to be somewhat systematized, almost scientifically done. What Salim and Mohammed reveal is really quite a tragic story about the Emirates. Hidden behind the face of the modern UAE, the Burj Khalifa, the Burj Al Arab, there is another kind of modern reality which boils down to the severe ill-treatment of innocent people. The American and Canadian embassies have been restricted in their ability to offer consular support. The UAE is in violation of the Vienna Convention on Consular Relations. The detainees have been denied reasonable communication with their family members. The UAE authorities would not share the whereabouts of the detainees with the American and Canadian embassies in Abu Dhabi for several months. To date, no charges, let alone accusations, have been shared with consular officials. Detainees have been denied legal counsel, and their families are not able to engage lawyers until the detainees are placed into the judicial system, which has not happened to date. Requests from lawyers who have attempted to represent some of the detainees have been rejected. In December 2014, 4 of the detainees were released and immediately deported without offering them any reasoning or legal basis for their detainment. These victims believed that they were released because their torture marks had healed after months of interrogation and abuse. Yet the remaining victims were subjected to far more difficult methods of torture, which have not healed to date. After 400 days of arbitrary detainment, the arrests are clearly politically motivated. The UAE has directly intervened in Libyan affairs in hopes of influencing the strategic outcome of a specific faction.
The released detainees described their experience as an information collection campaign about Libya. One of the survivors rationalized their state as prisoners of war. The families have submitted an urgent communication and complaint to the United Nations Human Rights Council Special Rapporteurs in June 2015, and the UAE is currently under investigation. This human rights crisis in the UAE has captured the attention and concern of international human rights organizations and media, including The Guardian, The Washington Post, The Huffington Post, The Globe and Mail, Vice News, and other media outlets. The families believe, based on credible and serious information, in a recent statement issued by the Libyan Association for Victims of Torture and Enforced Disappearance in UAE, that their loved ones are experiencing serious and life-threatening medical conditions. Some are at the verge of permanent paralysis or dismemberment of a leg. They also are aware of credible evidence of unimaginable torture, and that the detainees have been subjected to over 30 methods of torture employed by UAE local state security agents. These include electrocution, بهذا نصل أعزائي المشاهدين إلى ختام حقوق الناس لهذا الأسبوع. أترككم في أمان الله.